Sálem, keldiń be? Meniń ornıma turıp turshı, úyde shaqırıp atır edi, srochno. Má, óziń qaraysań ǵoy, ya? Kettim onda. Yaqshı, epleymen. Ómirde súwrette qaraǵanda sulıw ekenseń. Assalawma áleykum. Xosh keldińiz. Ayta ber. Ne buyırasız? Bizlerge chyornıy kofe, rulet, bez saxar, ashshı bolsın. Maǵan Yaqshı ma? bir stakan suw ákele ǵoy. Yaqshı. Tezlet! Jalınaman, qaytıp kel janıma, soranaman, basqa meni aldama, jaralǵanman, bir sen ushın barman, ne qılayın sensiz jasay almasam, jalınaman, qaytıp kel janıma, soranaman, basqa meni aldama, jaralǵanman, bir sen ushın barman. Keshirersiz, sizlerge basqa hesh nárse kerek emes pe? Bizlerge basqa hesh nárse kerek emes. Ekewimizge meshat etpey, barshı. Túsindim súygenim ózimdi, sensiz jasay almaspan. Egerde kórmesem júzińdi, ózimdi ańlay almaspan. Ayıbım aytshı ózime, xabarsız kettiń nege? Ózińmen tapqan em baxtı, kerekseń isen sózime. Jalınaman, qaytıp kel janıma, soranaman, basqa meni aldama, jaralǵanman, bir sen ushın barman, ne qılayın sensiz jasay almasam. Qalay seni joǵalttım, bolǵan bolsa endi kesh. Seniń ayday júzińdi kóre almayman endi hesh. Qayda kettiń sen meni azaplarǵa qaldırıp? Shiyrin qıyallar súrip, baqpayman ba saǵan toyıp. Jalınaman, qaytıp kel janıma, soranaman, basqa meni aldama, jaralǵanman, bir sen ushın barman, ne qılayın sensiz jasay almasam. Jalınaman, qaytıp kel janıma, soranaman, basqa meni aldama, jaralǵanman, bir sen ushın barman, ne qılayın sensiz jasay almasam. Jańa jılda qanday tilekleriń bar? Jańa jılda kewlimdegidey jigitti ushıratsam, turmıs qursam. Sultan ne? Sultan? Durıs, Sultan aqıllı, jaqsı jigit, aq kókirek. Biraq adamnıń óziniń kewline jaqın insanı boladı ǵo. Menimshe, ol meniń idealımdaǵı jigit emes. Jáne ol menen birge jasap ketiwge de kózim jetpeydi. Sultan? Sultan? Sultan! Qızıq, ya? Qıyalıńdaǵı qızdı ushıratsań, jaqsı kórseń, saǵınsań, ol menen ushırasıwǵa asıqsań, ol ushın janıńdı beriwge tayın tursań, júregińnen orın alsa. Júregiń sonı dep ursa, biraq ol bilmese. Bayramlarıń menen.